Bank Kalsel melalui unit pengumpul zakat Bank Kalsel memberikan bantuan dana untuk pembebasan lahan wan pembangunan rumah Quran At-Taisir. Bantuan ini untuk mendukung Yayasan Quran Care Indonesia untuk menciptakan generasi penghafal Al-Quran. Penyerahan bantuan pun dilakukan secara simbolis oleh Direktur UVZ Bank Kalsel kepada Ketua Yayasan Quran Care Indonesia di kantor pusat Bank Kalsel, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Bank Kalsel melalui unit pengumpul zakat Bank Kalsel memberikan bantuan dana untuk pembebasan lahan wan pembangunan rumah Quran At-Taisir. Bantuan ini untuk mendukung Yayasan Quran Care Indonesia untuk menciptakan generasi penghafal Al-Quran. Penyerahan bantuan dilakukan secara simbolis oleh Direktur UPZ Bank Kalsel, M. Fajri Muhtadi, kepada Ketua Yayasan Quran Care Indonesia Ustadz Mustaqim Akmal, didampingi oleh Wakil Direktur UPZ Bank Kalsel Muhammad Firmansyah di kantor pusat Bank Kalsel, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 27 Januari 2022. Direktur UPZ Bank Kalsel M. Fajri Muhtadi berharap pembebasan lahan wan pembangunan gedung baru Rumah Quran At-Taisir dapat berjalan lancar wan menambah bubuhan penghafal Al-Quran di Kalimantan Selatan. Sementara itu, pembebasan lahan wan pembangunan gedung baru Rumah Quran At-Taisir beralamat di Jalan Lastarda, Kelurahan Sungai Andai, Banjarmasin Utara. Bagi sahabat Gen K nang ingin menyisihkan sebagian hartanya untuk membantu, bisa ikut berpartisipasi dalam program-program kegiatan nang diinisiasi oleh UPZ Bank Kalsel dengan menyalurkan zakat, infak, wan sedekah melalui UPZ Bank Kalsel atas nama Unit Pengumpul Zakat Bank Kalsel ke rekening Bank Kalsel Syariah 6500844928 untuk zakat atau 6500846214 untuk infak wan sadakah.